Урамра чупас вырӑнне кӗнеке-тетрадь алран каймасть. Шкул вӗренсе пӗтерекенсем ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 2-мӗшӗчченех экзамен тытаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ тӗрӗслевне 6000 яхӑн ҫын хутшӑнать. Ултӑ экзамен хыҫа юлчӗ. Шел пулин те, пӗлӗве тӗрӗсленӗ вӑхӑтра йӗркене пӑсакансем те тупӑннӑ. Математикӑпа, химипе, историпе экзамен тытнӑ вӑхӑтра 4 ачана класран кӑларса янӑ. Комсомольскинчи 2-мӗш тата Патӑрьелӗнчи 1-мӗш шкулӗсенче экзамен тытнӑ пӗрер вӗренекен телефонпа пулнӑ. Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ тата Шупашкарти 60-мӗш шкулсене пӗлӗвне тӗрӗслеме пынӑ икӗ ача пӗлмен ыйтӑва вӑрттӑн вулама хут чиксе кӗнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 6-мӗшӗнче ҫамрӑксем вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Ун чухне те иккӗн йӗркене пӑснине асӑрханӑ. Кунта каллех Патӑрьелӗнчи 1-мӗш тата тӗп хулари 60-мӗш шкулсенче иртнӗ экзамена хутшӑннӑ ачасем пулнине палӑртнӑ. Республикӑри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, экзамена кӗртмен ачасем математикӑпа тата вырӑс чӗлхипе кӑҫал авӑн уйӑхӗнче хӑйсен пӗлӗвне тепӗр хут тӗрӗслӗҫ. Суйласа илнӗ экзамена вара тепӗр ҫул ҫеҫ тытма май килӗ. Сӑмах май, аттестат илес тесен шкултан пӗлӳ илсе тухаканӑн пурин те вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен тытмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.